Sarani sira halo Via Sacra iha foho Golgota, hodi hanoin hikas Jesus nia terus no mate iha krús. Sarani sira ne'ebé pertense ba Parókia Maria Auxiliadora Comoro entuziazmu tebes hodi partisipa Via Sacra dalan ba krús, husi Gruta Golgota to'o Krús Tolu iha foho Tutun, maske klima manas. Amu selebrante Filipe Cardoso Sarmento SDB hateten, Via Sacra ne'e nu'udar sinál ida atu hatudu domin ba Jesus Kristu, ne'ebé prontu saran an ba mate, hodi kasu ema nia sala. Via Sacra ne'e ita hanoin kona-ba Jesus nia viajen ba Kalváriu. No iha Via Sacra ne'e ita bele haree oinsá Jesus liuhusi esperiénsia susar no terus, krítika husi ema barak, ema boot sira. No nia la para, nia kontinua lori nia krús ba foho Kalváriu. No sentidu ida-ne'e, lori nia krús ba to'o foho Kalváriu no mate no heri iha krús. Ida-ne'e hatudu saida? Hatudu nia domin, domin boot mai ita, ba ita ema. No ida-ne'e ne'ebé uluk nanain hatudu ninia serbí, liuliu Aman domin-na'in, ne'ebé hanesan ita rona São João nia dehan: Maromak fó nia Oan mate tanba ita, tanba hadomi mundu, hadomi ita, fó nia Oan mate tanba ita. No ida-ne'e realizasaun ne'ebé aas liu, ne'e mak ita haree krús. Ne'ebé Jesus mate heri iha krús ne'e. Mensajen ne'ebé ha'u hanoin, tuir ha'u-nia hanoin importante ba ita ida-idak mak ita kontempla ida-ne'e, liuliu durante Sesta-feira Santa ita hanoin kona-ba Jesus nia domin mai ita. Liuliu foufoun mak ita hanoin uluk ita-nia sala, ema sala-na'in. No segundu, ita hanoin Maromak ne'ebé tanba ita sala-na'in, hadomi ita, fó nia an mai ita. Ida-ne'e mak ita tenke hanoin. No segundu mak ne'e, ita koko atu responde, oinsá ita responde ba domin ida-ne'e iha ita-nia moris loroloron. Sarani Francisco de Deus hateten, Via Sacra hanesan kultura sarani Katólika nian, hodi hanoin hikas Jesus Kristu nia terus to'o mate iha krús. Nu'udar ita kristaun Katólika, katak ita tinan-tinan ita selebra ita Na'i Jesus nia mate, ne'ebé iha tinan 200 liubá, ohin ita selebra, ne'e hanesan ema kristaun Katólika, ne'e hanesan igreja hatete ona katak ne'e kultura Igreja Katólika nian, katak ita iha tama iha Semana Santa, mai iha kuarta-feira, depois ita mai kinta-feira Santa, ita mai sesta-feira Santa, ita halo Via Sacra, hodi bele hanoin hikas fila fali ita Na'i Jesus nia terus no nia mate, hodi salva ita ema nia moris iha mundu ida-ne'e. Tuir observasaun GMN, la'ós sarani husi Parókia Maria Auxiliadora Comoro de'it mak halo Via Sacra iha foho Golgota, maibé sarani husi grupu oioin iha kapitál Dili mós halo Via Sacra iha fatin refere. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.